محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي إليا المصطفى من منظر أطهر المنظر يزداد شوقي كلما أيندر كوبا يا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم جبر أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. وبعد أيها الإخوة المسلمة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله عبادتنا وجميع نشاطاتنا الدينية وجعلنا من أهل الجنة. السلام سيدنا محمد مندمو أم تغني نسيتك على فيك أبو الشيطان تورم أنا ندينا بار السنة يا أم نسيتك على ديلي الله سبحانه وتعالى كاكا عليك كما على كدو عن الشيطان الله سبحانه وتعالى دي الشيطان دا بمشيئته والله سبحانه وتعالى أدرى بما في الشيطان على الشيطان دا ناكا يرسكو يا على فما دي بعد فهم بشيطاننا وعلى فما كو القرآن كنتك لا كو سيدنا محمد كفاما دونيا كو إن الشيطان لكم عدو مبين كوني جوجو بالا كو الشيطان دي يا جوجو يرى يرى ولا أما جوجو يرى يرى أما كو نكالفا على فما ما كان زنزين دينا ولا دا سنمينا نستيك على التقوي كان ينا الله سبحانه وتعالى في على كفرانغا نمبارينا على كبركة دو عنغا كتا عنغا فتالا نمبارينا كوفي كدوكو كركرة الكربي صلى الله عليه وسلم أن ينام أنسك سرنانغا سنوية أنسك سرنانغا وري ستيك على بودونغا تمعونغا أولا على فما ينام كون الله سبحانه وتعالى كجون ne ala yara nyana awma ka kerengere ka sedna muhdu ka akaramo ya asarata bolo mba fa ka sara ni dugowi wala mi sedik ala deli kishin ma chama be Allah subhanahu wa ta'ala fa ala ko ke angar mako nyuma ka dayoro la nay dugo kerekera yoro ami dugo kerekera ka tamasha farawiya as-sabiquna al-awwaluna ila nur al-islam ngana munu nyako ne ke ka taslame norma ala kra ba yeba chema ana musoma ala kra jinyan zanma wa be ala fama deli kishin ma chama be ala fa ala ko ke o kelengel naka ka sai ka dugo kerekera ala kra sodunga sanmo nyo sirfi chema ana musoma sirfi fi mana jema sirfi folama ani alabama ambe ala fama deli kishin ma chama be ala fa ala ko ke o kelengel naka angar mo ya nyina ve ash-shar'u al-hakim Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nadalana zanma yako udhakkirukumullah fi ahli bayti nem hudu ka kalande nem hudu mande ba hakili jinga alala ne so mawla wala aslamiyay wala nyuma ndoye ne senam hudu yeni nyina anve aka kan anga ka nyuma ndonawiye ay nyuma sara to nyuma min nyina anve asoma sanmo ya aka kan anga nzeko ke ambe ala fama deli kishina ma chama be ala fa ala ko ke sedna muhudi nyan zanma nga ka say ko ke sedna muhudi so dinga sanma nga o ko fe ami fo barka dak kere aslama la memba chama ana musomay kanyin ala fama fe sedda kene be setki ala de Allah subhanahu wa ta'ala sona nisiki andamina na herala chokomina ami setki ala deli ala kan demena ka demay fo ne mbaranya aka dacce kayrala assalamu alaikum hurmandemu هداني الله وإياكم لما فيه الصلاح ديننا ودنيانا آمين. أمي الله سبحانه وتعالى ديلي
ala kan kana kambla sira jelenga anga jela bo nyene sira ananga dina nyene sira Allah subhanahu wa ta'ala de bo do sedda kene be alay ala fama dele ala kambla o sira jeleka wa alamu waffaqani Allah wa iyyakum as-sawaba fi jami'i ma naqulu wa naf'alu non panyebla kuma temena sada mahunu mandemu ba fa ka dombe setiga ala deli ala kambe sababa ma keta ani fotala annani bi fadli al khaliq subhanahu wa ta'ala jalastu ukhra fi jalsa khassa garbuke ala fama kaf samandiya kono ba fa ka don garbuke sikira siki kerengerlena la ashkura Allah subhanahu wa ta'ala ala ma yassarahu li من القيام على ساق الجد بكافة أعمالي الدينية في رحلتي الدعوية من مالي إلى الساحل العاج نينا على الصنع كبين سان 2026 ما غربوكا وليلاني أفاو أنا كراموكا يامرو يكبو مالي جمانكا كتا كورواري جمانكا كجمانا لاراولي كتاما كدامنا كورواري دوندالا فكتاسي كورواري فابا مع أبيجان kadina la setama ke aseko damajira la katla ka seki kaira la kana fasola bisiki e barkada de ka setika ala fo tama sedam hodu ko as-safaru qat'atun min al-azabi ko tama itigado de ka bo nyanga tala tama manako jango katama ne kama fawnu nyonje katama mobile ni nyonje avion no sey bora duguma kaba o tobe ala fama de bolo nganne ko ya sababu yi wala mbi ala fama de deli Allah subhanahu wa ta'ala ka bellatike ko nye ni ala sona ki dona o nega wonu nyonje katlaka bo kayra la ni nyina naka setika ala fo a ye bashike o kuma bisiki ye setika ala folide ala sona anga dine la setama wulila malila ni tajamu al qiyadati ruhiyya ka ordre mission ye kata korwari jamana ka ni aywa Conseil supérieur des imams de Côte d'Ivoire ka djeye nanga ma kozim aywa ala sona baraw belajele nu dona katla ka belajele dace kairala katla ka seki kana fasola fi rahatin wa afiya watma'inani katla kana fasola ni hakil sigi ani lafiya yi fut sego kefo ala okma bisiki ode ka ala fo ka ala wala nymandon ka ala barkada katla ga nyini salamu fa an salamu nyuma mono jara mbara na mbeka je ka ala fama fo ka setika ala deli ni nyona chama be setika ala ka sekono ala ka bla anji kono am ala fo ka ala tanu ala min sona antara korwari jamana ka herala katla ka seki herala ala ni fo ka kan obarala wa ashkur kadhalika al ikhwa al muslima alladhina a'anuni ala ada'i hadha al wajib ad-dini min duni muqabil katla kam balma salamu fu munu sona ku ka wati di ku yerba ku di ku kan nafalo di ku seko belejele ke ka wuli ka fara garbu ke ka jango ala ka son nin dine bara nga seka nya aka seka sabati ka wajilu kele belejele sigi ka belejele wuli ka soro aywa garbu ke ma saradi uma sarami ngodo saramadi garbu ke ma bolo do ku kan fendu uma nyoda alhamdulillah rabbil alamin anye aywa Allah subhanahu wa ta'ala naka kiraka yamar maka min se uma aywa davente ka o sara ami setika ala deli ala kaka ala kama mingera aka be sababa ma salama nyuma mono nyu yara di ola usara be ala famaka ambu foku wala nyumando jazahumullahu anna wa anil islam khaira a cekelengele be amuso kelengele be belajele sarabe ala famaka nyanyina ala fa ya rabbi ala ka belajele sara to ko nyumana wa ashkuru kadhalika asadata ad-diniya min mali was-sahil al-aaj am sekab aywa folli barkada kerekere dina nyamaw ye mali dina nyamaw fanyuma mono nya on nyamaru yani mbara nyuma ina ko ngake ambe ka fanyuma mono ladeke nanyolu sora la kunu ambu nofe bi ala anga ma nyamaw angara mo mono ngo kanga wuli ka jone mbara ina kunen kewati sera kwani keka kan ambo fanyuma mfu o dina nyama baw malila ya mali dina tasra koroma be sirifu ka dubbe kunda nga duma nyama be
alhamdulillahi rabbil alamin wati chogo kama mali aywa tasra koroma be tajamu alqiyadati bi jekul sanama me vara nyonga asalama fefembe alabato malakun ansika mazhabuka adina nyema be serfu kanuba ton adina nyema be belejele bunyebe ni ngoro fayna kasayka foli an barkada kerkere ko wor ma nyema wi kozi ma nyema be annana an vauka cide yala segu ba mananga kote ko trobe fa garbu dinaye akomo kama ko wor alimamu ya bismillah nin tama ina kane do ko wor kambo nga sigi chamana ko wor limam baw bi sigi ngara fe foken wuli ko garbu ka ini kadam saniya fanyuma munu nyi ci oluka bo ambulo ala sona iyere bora bokolo mina kabila kunta ka bo ambulo ne enwana nana kibina wajule ka halni kalande am sigi kerefe wala ofolino barkada ambo ke kozumuye andi sange ka fuye kuni chekunongo kuni chebi wa atlub minhum salih ad-da'awati dugobe nyine anyini yorode la ni nyibe ala la ni manyema nunya ala nyunya onjike kanyola wala ami duko nyini mali dine manyema fe kasay ka duko nyini korwar dine manyema fe ku ka duko sama garbu kema litakuna hadha al-amal musadama jangu mbara ngato sena fokata se domi ma ambe ala fama deli ala kaka ala yakama ala ka ngola shini mbara ina samusa angake aywa kechugo yala yuridillahu wa rasulahu mimbe ala jin ka Allah subhanahu wa ta'ala ka kiraji assalamu wa ashkuru qurbatun kabira nyom barkada o bato bele de ala fama ya ayamar de alquran na kwa ka jonga lera arab barkada wa ko jonga nyom barkada setigi ala ko alquran centigi la suratul baqara la ako washkuru li wala takfurun sedam hoda fi mando nye kon ala ko konen nyena nga jongma ku kemfu ku kem barkada ku kanan fitri waliya ku fitri waliya madina alay alfa mama da oma ako sena mo hono afuye kon alfa makote wasa yajzil shakirin alfa mako ala suratu ali umrana na ko ala laydudi ko sena mo hono ka fanye ko ala bi barkada baw sara ko nyumana ni manya ni ma ni maseka sanu da ma maseka warda ma fama ni ci wala salamu ka nga sedam hodna so ma sanu mo fu dine ko fi nga doni baw fu dine komo ka nga dine manyemo fu muso ka nga uccew fu ko wala ma ko barkada dido nga dutigu fu ko wala ma ko barkada ka duko samuma jamana de nga jamana tiku fu ko wala ma ko barkada ka ku fe ala jati kama ka duko samuma sedam hod ko fi hazal majali ni njorayna ako at-tahaddusu bi ni'matillahi shukru ala nema mingi yako barubo ko de ala barkada e ayo masana fa ila qawlihi wa man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah fatara seka malla ba yorola akwa mande ma akwa mawma seka fo mawma aniche ko tigit seka fo hal ala yarani che wala ambi assalamu fu assalamu monu waralanga ni mbara ina fo ala sona fa kera munu nyuka jedi nuka jete nat seka ke fa ala sona akera ambi bekere kere ka befu ka bebarkada wa akhussu bi shukri al ansara ambi anfa anangara mako amirul mu'minina ash-shaykh satan wadan haydara hafizahullah aka kalande wa ansaru ambu fu nyafo ambi segaka naka korwar tamana ne frontière tige kendo korwar jamana ka fokembo ansaru bu sejo leader be senjo yoro la kende me ka wajulu kena be sigi ka be wuli o barkada li wajibi islamiyya wala nyuman noye ni salamet saka fa islam nyuma yene nga anyana ko rek ka dine manye ansaru foko wala nyuman ko barkada ko ni cekunu ngo ko ni cebi wakadhalika awani fillahi al jam'iyya al islamiyya ta'ifatu rahman o coko kelela aslam nyuma mun varla nyonga ka kejje kudiye ka ka islamet tonye ku bene deme ala jati kama al islamiyya dine barala nabi wele ko jam'iyya islamiyya ta'ifatu rahman abiru mun be malila ana basgoro mun be koror jamana ka mbu foku wala nyuma ko barkada nyine uka cesri anu ka wuli ka jo afanga bo nyina kosobe ambe ala fama deli sidda kene be seti ala de nyanyina ala fa ala ka ala ya kama ala ka barkado anula ala ka yirwa an nyeta di o yeminge o yake ala fama de kama ala fama ya yeka ba tawallahu jazaa'ana wa jazaakum kullu ala ka belejele sarani mbara ina kairala
waj'al al-jannata mathwana amin ya rabbi alaka aljina ka ambe sigore ko ingunta dore aljina koko a wulika jo abbe kunya aljina ko de alaka aljina no ko yambe wa shar'u al-hakim Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam yaqul assalamu ñom barka da kurunya kele no pamanye bla pamattamena anga manyema الشرع الحكيم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم أكو أكا ما كان زنمونا كو الدين عن النصيحة كو نمهر مندم كو دين يكون نجيادي أكمنا من يانا كان انتامي دين الدم دي كرا ولي سببوي والدين دي كرا نسلام فرنيونغ سببوي ولا ودين بمين يني كو يكون نجيادي يني يكون نجيادي كا دكورنيا فلاي مبين دي سلام فربا جامع كلما oku jija kaka soma samaye ne mamunu nyame munu mame oluka se oluma kene bo malila kendo korwar kenze ke nyem wala hada minge ni salama ko ngo hakilito ola o fembelebele baflay afin folo o de ta'atu ulatu umuril muslimin salama yuruka nyema ya kalfara mamunu malila ya an korwari anga kanga nyemo labatu Islamia bilama be geleya min gono Islamia bilama be deku min gono be de ko ne ya don wa be ko ne be se ka nyene bo nyere o kada deku Islamia labi almami be de kuna kala ne ngaramo ko be de kuna dina nyema be de kuna foni dina nyema o sikila jamana telela ni jamana nyema baw ka yamaru ye no ko ngo salama bu sezeri damene ka bolu seri damene ka boya fo alaka du ko sanuma ka fo hijila ni maka manyamo ye yamaru min di jamana nyamo ma no yamaru sekera kana giduma no ya yamaru de hijide ma sezirni bol serde bi damene inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aljina ala fama kelen pewde tay ala bi mado aljina naka mashi'atu de mashika barat seke do aljina na opam be mi fo salamo ku fara nyonga ku jandu yerla ne mama nyana ko shuni seli ko damado fen wara be min doy wallahi allah subhanahu wa ta'ala ya ala ikadine kalfado mamununa ko lu tamise ko par sabo kebe se ka nyene bo wallahi la ilaha illa huwa ikashuni ka seli ni tarasur ala banana ira de yanyine apma mimi fo salamo ye eto anga je anga sabali usikum wa iyaya bi ta'ati walati umur al muslimin mbama ni alay ayto anga hagil to anga dine nyemawla aslamu mal islamu ho conseil ma nyemo aya to anga hagil to ka ya marula ni ho conseil ya bla yoro mena salame beka nga blay ko wore ma nyemo mbama ni alay aya hagil to kozum ka ya marula ni kozum ya bla yoro mena salame beka nga blay on veya ho conseil de ka nga kalojo wa ho conseil de ka nga fasara ko wore jamana ka kozum de ka nga fo kalojora wolu de ka nga fasara no kara anyena salamu na allah subhanahu wa ta'ala nako kwanga keta nanya keta ala bavle naka hinenye nyana nga shuna nga seli nga jaka nga hiji la yazidu mulka allahi shay'a atfi fara alaka masayaka wa adamuhu la yanqusu min mulkihi shay'a adabla litifui bo alaka masayala nga ala ba fa kakke bi wasfin hamidi ni kecho ko nyumanyi na kira kecho ko nyumana ala bi nyaka yerla ala masay aywa allah subhanahu wa ta'ala no kakka opmana ko anga dayor mena nandana ya fode ma ko jonya ala ubudiyya al khalisa fode ma ko jonya yere donc ka salamo ka nga faranyonga ka jira alala ko e ala ko anga to e ala ka tigiya koro sedna mhuduti ya nyema ya kalfa nyema munuma ambu ka tigiya koro o ka kan lidhalika yaqulu al qayrawani rahimahullah fi risalatihi al mubarakah al qayrawaniya ninde kama ni wala da belebele a joro bunye kama arsalati ya fara aqida de ka ay aqida kiti keme min zabe aka kitabu dondala arsalati bunda doke ko babuma tantaqo bihal alsina wa ta'taqidu afida ko salamaka nga man feminye ki kalle man ya sabati dusugu nga femin ziri kalle man ya sabati nay ay tawhidu kiti keme de fara nyonga soko ya fa'unya kabi be kiti keme de ma akiti keme asalatiki ya wajibi ya la kuika salamiyati dafa ni maninge oyi jumenye ako wata atuli aimatul muslimin na ala nyana maka mamingi ka nyamaye na ka meleke o ka lahul mahfuzu bigi sebeni kwa bana ika mashiatu banana ika yirasaku ya banana ala sona ka bakeri ka nyamaye
كتقال كوي واجبية من ولاة أمورهم كمن السلام وكوني بشبولا وعلمائهم أن السلام وكدون بولا سيدنا مهد تالي كو عيافواني علي كيرو لباي كيرو تالي كو كدون بو دبي جو كيرو جعور الله أسالتي كو واتباع السلف الصالح أنا تكو أيوة سلف الصالح لا وقد تفاء أذرهم كتكو أنولا والاستغفار لهم كي يفنيني سلف الصالح كي يفنيني دون بو يكاي على يفنيني أنا دين نيموي كوي واجبي على كلام مندي كل من يبي كنيا كسبتي نودي وكوري كلو تيكا ديننا في كل من يما سبتي أمدافع فبذلك تسوى صفوف المسلمين وأتوكو كيليدو سلامك الصفا بالدلكنيني ودي وذلك مراد الله ورسوله فينا ودي على نكرك الليني أونا وكان الشارع الحكيم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم يدعو إلى ذلك قبيل كل مكتوبتي سلواتي فرد دورو بني في سيدنا محمد بويلك كتا أوما نجرى مهرابو لا عبد السلام ويلي السوء اعتجلوا أيا دمكني أيا تلي نيوما أي كمان تلي أي سنون تلي أي جرنيونا أكن أي جنيوما أدو سكون عنا تفنيونغو فرد دورو بسيدنا محمد كمن ويلي دا ولما في أكا حكيل تولا ويل لدي كان فلاي كنا نجيا دو دين تقولا لدي كان فلنا مالادي ونشيركم الله همباما ني علي أيا حكيل تو في إصلاح ذات بينكم أير دماني نيون جلالا نغتاما كبom ماليلا كتا كورواري نفين تشنك السلاموي سلاموي يردماني نيون جي حشيديا بامين بي جوركو يا سببوي سلامو نير دماني نيون جي كونيا بادي من بي جيموسا كو يا سببوي نيو بواني نيون جي والله الذي لا إله إلا هو أنا سلينا أنا شون كتوغي من بامبولو بي أبانسي ألاما دون بو يسبني كي فوق كون يرات سبن نبلي كون يرات سبن نبلي دون بو جورا سلامية دكوني كلينجلي بكا بلساني شرح والبياني كا ولا مقو يكا كد دفاتيرا غفو يغفي منها كيرا تعالى تفسير تشايرا فيكو كتاب تشايرا حتى كتاب تشايرا فايتي نيفو ما سميما nga bi iba fo komina fo aywa ambeka tunu kata fede dorete de mami nda sira don ye sira jiro la abi sira yenga tugu banji bi talla harati sira islamiyya bilaman nana o joro de la nere de te efe almami kan yere neke nere de te efe op matle tantle mu kan sangele mbeseli ko fe nga bi fitri na idala ne talona be mo dama de nyenyini ni ko kero yi o ya bane de yo op mambe kata o fandema dina la salami sangelen sanvla sanzaba be ka fo ala ko akira ko aka nyumaji e moye bi kwa dala ne porkotala iode subhanallahi alka akili mande amma wala mi fo salamoyi ato nga njano anyer dama ni nyonjela qala ta'ala ala famako wasulhu khair ko ni bi madlalika salamu nyonje ni wulaka jo dlalika salamu nyonje ko ala mako be dlali de la ko dlali de ye here سلام عليكم السلام عليكم على أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة أكون مهون من دون أتاتو نغفر فواي ميني أجورا كفسا كتم السلكة كتم الشنكة كتم أيا سركاتيكا قالوا بلا أكو سنة مهون وفواني أكو إصلاح ذات البين كوير من ينجد للك دي علي من درجة الصيام كتم الشن درجاك والصلاة عن سل درجاك والصدقة عن سركاتي درجاك ako kada monga ko hiyala halqa ayr dama ni nyonje ko ye dilike lamude ay allati tahliqu dina min bi dina dika bo aywa adusukuna wala ni mami nyene vamu iba don ko ja ala dana ya kofe islamiyya do sin duru wala yali kofe islamu ka hake maka ngi jando ala am ala fama deli ala ka hakili nyumande ama fem bilibili badaw bina na sababu ye watiti so ala mana fitini min ko yama salamu mbo di ama salamu no nyonje fonyongo abilibili bado at-ta'assub al-fahishu tabulu la pasa chejugu nebe minga o dama de ya islam to be kafiri wallahi la ilaha illa huwa yengalo teke ngalo mida itake atui balma salamu ku take madamu ala dalili madama no bedalluka anga se ala fama fi yende ibina don manil kadhab al-ashr mami be chenka mambe ngaloka odela nema se nembe ka pmana ka daluye ne fana be ka pmana ka daluye ira be ka pmani ka daluye
ay balmaya kɛ ay sinjiya kɛ a y'a bolo di ɲɔgɔn ma ayiwa e yɛrɛ tɛ se k'i ta wololen furu i bɛ taa nin de ta wololen ta kɔ k'i furumuso ye k'i si ɲin'a na a fana bɛ n'i ta ta n'a ye kannikɛli kɛ a ka kannikɛli fɛn dun danaya sabati i n'a ni ɲɔgɔn cɛ a ka sanni feere kɛ ɲɛnamaya ye waati kunkurunin de ye saya fana an kalili sɔnni a bɛna ban n'a banna n'e kɔnna ale ɲɛ a bɛ dugawu k'i ye n'a yɛrɛ kɔni ye ka dugawu sama ma o y'aw ta bannen ye a la ko bɛ segin ayiwa ka taa kotigi ma la ilaha illallah muhammadu rasulullah fɛn min d'i ta ye ni k'i bɔ ɲɛnabɔ nkalon b'i da i ma tiɲɛ fɔ o la sabali de ka ɲi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ taabolo lapasa cɛjugu a ye defo bila diinɛ na alladhi yu'addi ila tafriqa wa ila tabaghudi wa tasabubi o de bi ayiwa wolo farafarali cɛjugu la o de bi wolo ɲɔgɔn kɔniya cɛjugu la o de bi wolo ɲɔgɔn nani baden na a sera yɔrɔ dɔ la gɛlɛyara silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ taabolo ko ya sababu ye fo silamɛw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan diɲɛ foyi la bilen ni dɔ kɔni dɔnna ka ban o kɔrɔ ye ko dɔ tɛ se ka don bilen nka kafiruw bɛɛ bɛ na olu bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn fɛ nka ne nin donna silamɛw la nin tɛ se ka don bilen n'a kɛra ten o kɔrɔ ye ko diinɛ ma faamuya walima a ma waleya alakiraba sallallahu alaihi wasallam ka muradu kan waati cogo kama dɔnnibaaw y'u seko bɛɛ kɛ ka nin lagosi ka bɔ silamɛw bolo anw ka jamana ka yan alimurasugu dɔ tile tɛmɛna yan al-allama marhumu Demba Wage ala ka n'a sara kayira la a ye nin lagosi a ka kasida dɔ la i b'a dɔn ko tiɲɛna ŋana ninnu u ɲɛkun bɛ sira la Sheikh Demba ka bigi taama kan n'a bɛ kuma i yɛrɛ b'a dɔn ko min bɛ ka sɛbɛnni kɛ nin bɛ larabukan si nɔ wallahi hali larabu alimurasugu mana nin mɛ a b'a dɔn ko min ye nin sɛbɛn farafin don a wolo finmɛ nka nin bɛ larabukan si dɔn Sheikh Demba kolola alisilame foroba jama kolola a ko ma lil a'immati alhatihum abatilun an ra'aya wa sama ad-din tabdilu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ala ka maraka ka sara kayra la أقوى المسلمون بدأوا لحما على وضمي تخاذلا بينهم والحق ما غلولوا أقول ممبا دين يمو نيونجي منا بمو دما كما من نفاشي شتالا وتارا كتو دكي أيوة نيشن فاي كدين فرفرة كدين فالي كدين بلا شازارا مزارا أيوة سلام ويرا دما o karla ɲɔgɔnna taabolo lapasa ya sababu ye k'u kɔ don ɲɔgɔn ma diinɛ yɛrɛ tiɲɛ o minɛnen don ɲɛnama minɛya la nka maa si hami t'o la a ko annama diinu adiyanun maqasiduha tabayanat nusus ash-shar'i tadlilu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko ni y'u ka wajurukanw mɛn ni y'u ka sɛbɛnniw ye ni y'u kumatɔ ɲɔgɔn kan k'i b'a fɔ ko annama diinu adiyanu i b'a fɔ ko diinɛ in tɛ diinɛ kelen ye adiyanun diinɛ caman de don maqasiduha tabayanat alla ñinu te ti ñoo zoro korone tlebila aw nususu shar'a tadlilu walma sharia nasu de karam ma fililahi kasra wallahi la ilaha illa huwa qur'anana lil hadi la lil dalali qur'ana mana ayo kama filana kama bla sradeka ako farqu dinahum hatta ghadaw shi'a lahum ala bid'i al ahdath at ta'wil abaka mamuno vo watiti son wallahi ni man nu ñe sama jamangi sawde na alay wati wara jirana wati anda mbuluma insha Allah ta'ala sanaqifu عليها بلسان الشرح والبيان وتتليك واتشوكو كما أكو عالم يعو في كتاب الله واعتصموا أو ليس في شورة الشورى تفاصيل أكو إنما المؤمنون أخوة لم تكن مما حواه من الجبار تنزيل أكو نيو كفر نيون فرفر الله عليه أكو أبكو نافو من آيان نون جت انتمشين جت منه قرآن كونو كافو قرآن جيغنان نون ولا مختار كنت aywa ni lagoshi ko sebe mbode ke ka maddatu ako turku sufiya ni nyonje aywa tabolo la pasa ko salamu ko usembo ala ko idaramina o mina damay ka ala batonu ka bi se alama ngane takan ka teme etaka nga karamo aywa kapsa ala yoro ka teme etaka qur'an ayati bole bi saka nani minyi hatsa tibole bi saka nani minyi itsaka dalu shijo fo era ni dungo o emanake ko kala yilabo chuko ni ye tabulo min maye ni ye bolo sege ki karamo kapsa ni ngaramo koy ibi alimur rasul do sore mim seki kala o fana ba fo ko karamo kapsa ni karamo koy no karabana wala kala ne ki karamo ko tanu bashito la ngal tabulo la pasa dama teme mim ke farfarali islamu ni nyonja ya nga dine kasabo
أي دين اللغوشي ودل أحمد بامبكو أكو وكل ورد يورد المريد لحضرة الله ولن يهيد سواء انتمى إلى الجيلاني أو انتمى لأحمد التجاني أو لسواهما من الأقتاب إذ كلهم قطعا على الصواب أكو هذا مقال سيد المختاري في الكوكب الوقدي لا تماري ولا ميمي فو واتي تسون فين نغور فوليما ميمي السلام في على جاتي كما على يانو يا نيني لا كاسور قادريا دي بانغا دوكو نا جراني ني يامني نيني لا كاسور تيجانيا دي بوكو دوكو نا جراي ايامني نيني لا كاسور وردي راتو كو دوكو نا فاونا مكو يتشسري باباوي على كدين بارالا يا على باتو ايو شرينا سجليكا على الكتاب والسنه ابا فاونا في نمبد بي ويل كو سلامي نيوما muyunu dakene anga njija kan nde fam ya wanga nde lapasa opma ebi takene reben take no karambe billafiya barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyhi al karim innahu huwa as-sami'u al alim ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما